Ko te tuatahi o te marama o Mahuru te tohu o te rā tuatahi o te koanga. Engari i ngā tau tata nei, koia te rā e tohu ana i te tīmatanga o te kaupapa Mahuru Māori. Ko te ngako o taua kaupapa kia kōrero Māori anake mō te katoa o te marama. Hei tā te pūrongo a Te Ōkiwa McLean, kei te whai waewae te kaupapa nei. Morena. Morena. Pewhea noa te haere. Mahuru Māori ki te hoe. Taiaotia te reo, aotukupūtia te reo, whakawhenuatia te reo, whakatangatawhenuatia te reo, kia kore ai te reo, tō tātou reo e noho hei reo manuhiri, kia kore ai tō tātou reo e noho hei reo manene ki tōna anō whenua. Nō te rangi nei i whakaterehia anōtia te waka o Mahuru Māori mō te hunga pīkoko ki te reo Māori, i hua mai e whā tau ki muri i te ngaringari noa iho nei. 600 tāngata i rēhita mai mā roto mai i Te Wānanga Aotearoa, engari e mōhio ana au e mahi ana ētahi, ehara i te mea me rēhita rawa e taea ai e te tangata te kaupapa nei te hāpai te kaupapa nei te whakatinana. 20,000 e ai ki ngā tatauranga, nā, nā kōrero, kaikōrero i tō tātou reo Māori. Ka pēwhea mehemea i piki ki te 20,000? E toru katoa ngā taumata, me kōrero mō te marama katoa ka tahi, kia kotahi wiki o te marama ka rua, kia kotahi rangi o ia wiki rānei. He tuaruatanga tēnei mō Marley Mātāmua, Hei tāna, inā kē te nui o ngā taero ā-Kupe. Ki te huri taku whakaaro, tōku whakaaro ki te, ki te whakaaro Māori. So, mēnā kei te whakaaro Māori au, ko taku, um, ka puta te, te reo Māori pea. Ka korapa koe, nē, he nui nā wā ka korapa, nē, e pai ki au nā waiata Pākehā, ko ētahi o nā waiata Pākehā nā ka ngaro koe i roto i te wairua o te waiata, ka wareware koe, Kei runga koe i te kaupapa. Me tana wero ki te ao pāpāho reo Māori. E whakapātaritari ana au i te ao pāpāho reo Māori kia whai mai koutou katoa i te kaupapa. Ā, arā koutou e whakapāho ana i te reo, peke mai ki runga i te kaupapa. E te ao pāpāho Māori, whai mai, nau mai, piki mai, mahuru Māori. Kia tau te mauri, kōrero Māori. Te Okiwa McLean, Te Karere.